Shalom, selamat hari Minggu. Untuk kita semua, menyambut hari kebangkitan Tuhan Yesus, Sekolah Minggu akan mengadakan rangkaian kegiatan Paskah yang terdiri dari ibadah Jumat Agung, Bible Camp, dan juga buha-buha idup. Berikut informasinya. Yang pertama, ibadah Jumat Agung pada 7 April 2023 dimulai pukul 9 pagi. Ibadah ini bertujuan mengingat kembali momen pengorbanan Yesus di kayu salib. Selain beribadah, kita juga ada games dan menonton film. Selanjutnya, Bible Camp, yaitu live-in untuk kelas Elia dan Abraham pada Sabtu Minggu tanggal 8 sampai 9 April 2023 pukul 14.00 WIB, bertempat di Soko Godang Gereja HKBP Yogyakarta. Bible Camp ini mengangkat tema dari Efesus 5 ayat 2, pengorbanan Yesus kuwujudkan dalam kasih persahabatan. Adik-adik sekolah minggu yang akan mengikuti Bible Camp diharapkan mempersiapkan perlengkapan berupa peralatan tidur, peralatan mandi, Alkitab dan alat tulis, obat-obatan pribadi, kaos hijau sekolah minggu, baju hangat, dan perlengkapan pribadi lainnya. Selama Bible Camp ini, anak-anak sekolah minggu tidak diperbolehkan membawa gadget serta harus selalu memakai ID card yang disediakan oleh GSM. Untuk mengikuti Bible Camp, adik-adik boleh mendaftar melalui link berikut yang dapat diakses dari WhatsApp grup kelas masing-masing atau melalui akun Instagram sekolah minggu. Rangkaian kegiatan Paskah Sekolah Minggu diakhiri dengan ibadah buha-buha ijuk pada hari Minggu, tanggal 9 April 2023, dimulai pukul 4 dini hari. Setelah ibadah akan dilanjutkan dengan pencarian telur Paskah dan pembagian hadiah juara. Demikian informasi yang dapat kami berikan. Kami ucapkan terima kasih kepada gereja dan orang tua yang selalu mendukung kegiatan sekolah minggu. Sampai jumpa dalam rangkaian kegiatan Paskah Sekolah Minggu. Bye-bye. Shalom. Yang semakin mulia, yang semakin terpuji. Molo adong pe na taula roha ni inang di tonga-tonga ngolunta on, boto ni halak do i. Ummuli undenggan do halak mamutek hita. Ate. Undenggan do halak manilai hita daripada hita manilai hita. Undenggan do amang inang, lot ma halak mambaen nilai tu hita daripada hita boi do gabe ndang pas. Alani songon i do ngolunta di tonga-tonga ni portibi on. Songon dia do asa lam boi denggan amang inang pamujionta di tonga-tonga ni ngolunta on, asa boi lam sian rohanta parbagas. Rohangkon, naposo bulung juga ya. Naposo bulung. Unang hona di tingki na ringkot hamu taida. Ya, tetaplah tunjukkan eksis. I do mandok, naposo bulung itu adalah bunga-bunga gereja. Ndang hona di songon i. Sian na jolo-jolo HKBP itu menjadi bunga-bunga. Jadi bunga-bunga i gabe harum do i, alani marparbue. Uli do i sogot, alani aha? Ala adong hatangidaanna di tonga. Aktif aja di tonga-tonga kegiatan. Molo nantoari adong kegiatan ni angka ari on, paribanna i aktif. Mangan do hamu leanan panitia de. I do de. Apalagi parkos, nilala do parkos. Iya, iya kan? Nilala do, na jolo hea do so patau doli-doli. Ndang torang mama. Jadi sude do hutopot angka ruas i. Hutopot ruas i, mangan do ahu. Jadi pas satonga taon tahe inang doli-doli naeng ahu. So ingot pe tanda piga. Artina, itu ketika kita dekat, segala sesuatunya akan bisa dipermudah oleh Tuhan. I do gabe sada dalanta laho patuduhon, boha do hita na marhosianna on, boha do hita na manomu-nomu Kristus i di tonga-tonga ni ngolunta di Minggu Palmarum on. Asa rap hita sude udur pasangaphon Debata sian nasa rohanta, sian nasa ngolunta on. Molo nga tamba nangkiningan, alai ndang holan sahali on ate, punguan sektor barat on marende ate. Boha do? Holan sahali on do hamu marende, tuan nami. Dua hali nai. Udah kedua ini. Tiruan na denggan ma ate. Unang i songon na nilai semangat, tapi so mitop. Ingkon gabe tiruan ma ate. I do kan? Semakin banyak orang yang bisa memberikan hatinya, semakin banyak boleh memuji nama Tuhan. Asa i do nuaeng amang inang padimu-dimu haporseaonta. Godang angka tingkinta boi pasangaphon Debata. Dipargogoi Debata ma hita, dipaloas hita laho gabe dalanna pasangaphon Ibana, na ringkot di Tuhan i do ngolunta on di adopanna. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma rohanami di Ho. Pangkulingi Ho do hami di bagasan minggu sadari on. Asa sian nasa rohanami, sian nasa gogonami, pingkirannami Tuhan, patuduhononnami parsitutuonnami laho pasangaphon mamuji goarmu na badia i. Sai saluhutna ma naeng gabe pelean na arga i na ringkot di adopanmu ale Tuhan. Marhite ngolu dohot angka pambahenannami, ruas ni huriam, marsiadu hami patupa angka na denggan, parbue ni pangkophoponmu ale Tuhan. Naung mate Ho, hehe, jala nangkok Ho tu surgo hasonangan i, i ma na pinaradem di hami. Raphon Ho ma hami Tuhan angka ruas ni huriam na naposo, remaja, ianakkonnami na metmet na magodang. Lehon angka na ringkot di ngolu ni angka parianakhononnami Tuhan. Na so dapot rongkap, na kuliah, na mangalului parkarejoan pe. Tongtong ma Tuhan pasupasu. Asa martambatamba angka las ni roha, hilalaonnami Tuhan, pangkorhon ni pasupasumi di ngolunami. Songon i ma nang angka ruas angka na matua, tongtong lehononmu ganjang ni umur, hahipason, dipamatang lumobi partondion nasida. Antong Tuhan, di bagasan minggu on, raphon Ho ma hami, ajari hami laho pamuji pasangaphon Ho. Mangasahon Jesus Tuhannami, tangihon, oloi ma hami, sesa dosanami Tuhan. Amen. Di hamu damang dainang, hahaanggi pinaribot, andorang so tapasahat parbue ni hata ni Debata di bagasan minggunta sadari on, hujahahon hami ma ayat pelean, i ma di 2 Korintus bindu 9 ayat 7. Ganup ma nionjar ni rohana. Unang ma sian muruk manang sian na so tarjua. Ai dihaholongi Debata do na las roha mangalehon. Taparade rohanta marende hita sian Buku Ende nomor 45 ayat 1 huhut papungu pelean. Panggabeanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na dilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho, jala asi ma rohaNa mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho, jala dipasaorhon ma dameNa tu tondimuna be. Amen. Selamat hari Minggu ma di hita. Shalom. Buku logu. 453. 453. Dari base. Ya. Kau.